Universidade da Paz, liuhusi Fakuldade Direitu no Programa Mestradu Doutoramentu Siénsia Direitu tinan akadémiku 2025, realiza semináriu internasionál loron ida ho tema Western Sahara, West Papua and Timor-Leste, a Political and International Appraisal, ne'ebé fasilita husi oradór prinsipál Adérito de Jesus Soares, iha aula Profesór Doutór Lucas da Costa, tersa-feira semana ne'e. Dekanu Fakuldade Direitu hatete, semináriu ne'e parte ida husi prinsípiu tolu ne'ebé ensinu superiór iha, liga ho tema ne'ebé relevante ba iha era globalizasaun, ne'ebé mundu hotu preokupa, liuliu nasaun Áfrika no Ázia. Atividade semináriu ne'e parte ida husi três prinsípiu ensinu superiór, ne'e parte ida husi akademia ne'e. Ne'ebé semináriu ne'e ho tópiku ne'ebé mak relevante iha era globalizasaun agora. Mundu hotu preokupa, liuliu iha parte Áfrika no mós Ázia. Tanba ne'e mak ami organiza semináriu ne'e ho oradór Doutór Adérito, ne'ebé mak iha esperiénsia ba asuntu ida-ne'e. Iha fatin hanesan, oradór prinsipál Adérito de Jesus Soares hatete, atu esplika ba estudante akadémiku sira kona-ba luta Sahara Osidentál Papua no Timor-Leste, iha perspetiva komparativu daudaun ne'e, Sahara Osidentál Papua seidauk hetan ukun rasik an, tanba ne'e estudante sira bele halo estudu hodi analiza. Sira husu ha'u-nia koñesimentu, hakarak hatene ha'u-nia koñesimentu kona-ba ne'e. Entaun, ne'e tau iha fórum akadémiku ida, entaun haree oinsá kazu tolu ne'e iha nia, ita bolu dehan paralel ho paradoks. Buat ne'ebé mak hanesan, buat balu ne'ebé mak la hanesan. Fatór ne'ebé mak hanesan, fatór ne'ebé mak la hanesan, liuliu iha kontestu ne'e. Ita haree Timor-Leste com certeza ita konsege ukun an, iha, ita hetan manán referendu iha 99, agora kona-ba Western Sahara ka Sahara Osidentál, sira podia halo referendu iha 92, mas to'o oras ne'e, sira iha misaun ONU nian naran MINURSO. Iha uluk antes ita, antes ita-nia UNAMET, ya, sira iha 91 ONU harii, estabelese MINURSO para atu halo referendu, maibé to'o oras ne'e la iha referendu nafatin, entaun, com certeza Timor-Leste hato'o nia solidariedade ba kazu Sahara Osidentál nian, desde inísiu kedan, desde 2002, enkuantu ita adopta ita-nia Konstituisaun, ita fó pasaporte diplomátiku ba reprezentante reprezentante Polisario nian, Front Polisario, husi Western Sahara nian ne'e, ita tinan-tinan suporta nafatin, deklarasaun iha ONU, com certeza kazu Papua Osidentál diferensa, violasaun direitus umanus akontese nafatin iha Papua Osidentál, ne'e buat ne'ebé mak akadémiku sira por dia bele haree, bele halo estudu, bele halo analiza, mós bele ko'alia. Sin, ha'u hanoin sira di'ak tebes, estudante sira komprende kona-ba asuntu ne'e, sira-nia pergunta krítiku tebes, sira ko'alia kona-ba oinsá mekanizmu internasionál ne'ebé mak fraku atu rezolve problema sira-ne'e, ONU, ita hatene ONU la'ós nasaun ida, ONU ne'e kompostu husi nasaun barak-barak, entaun tenke iha diálogu, tenke iha negosiasoens, hanesan ita hatene, por ezemplu, Sahara Osidentál, to'o oras ne'e la para iha kuaze be rezolusoens husi ONU nian liu 100 ona. Ya, hatete nafatin dehan Sahara Osidentál iha direitu autodeterminasaun, ya, right to self determination, mas to'o oras ne'e nafatin, ita hahú hanesan ho sira iha 75, 70 e tal mai oin, mas to'o oras ne'e ita konsege ukun an, sira koitadu, sira nafatin enfrenta governu autoritáriu Marrocos. Entretantu, semináriu ne'e partisipa husi reprezentante husi Reitór UNPAZ, Fernando Dias Gusmão, Vise-Reitór Programa Mestradu Doutoramentu, Vise-Reitora Konsellu Sientífiku, Dekanu Fakuldade Direitu, estudante ativu, no estudante mestradu doutoramentu.